Bairo kaham kereng da tongbai khakau norok jotono kaham kereng tongbai nya hanai ang bahai no kaham kereng no tongo tini sinengo miani simi karen kerei mobile lok charge rei malaya mobile joto kesak jak mamang ke karen pada painu phaya saimia ke belai kheno watei phaikya sabsa kha baisa digi ke tungmani muikhiteng rok kaima jaga tiro kering tongkha tiro ran tongbai kha ban rok tei ran tongbai kha ka watei phaidemani belai kheno saka moso kaimani bu bar bar kha kabo ka batai thaijanai jang bor barai moi prai borsok bai berso moi prai basa setor bai kha abo paper risi kayo nakalawan am ke moso kupur zat bai laiti ko berso setor bai kha abo ke tha abo tai hakor khuna nanya betai engkha ke yang polythene paper keseng rai rekha kono bahai no wak sang khani moso rok tor bai kha se data roga suk tor bai kha jai mankha bono pui jai man bai kha tor bai kha phaisang bai kha gam suk tor kha data ke taklai ni data sajai ko ga bono pile sanai khanansi sini parani lama soling para bising ni abo sarik bangjora o kisa berai tong mani kami wo kau ke Anganwadi Center Anganwadi nai cho tong mấy cái bolong rok bai rok sari pangjaro parane lamo kisa berai tong mani number sip yang thangpai paro bisa tong payangai tabu lama berai tong mat lama berai tong mani tabu ke dogan bakha thangai tongo darabai kene dogano bo lama berai tong mani dogan him bitha khoti chalai gen hanai to bugo ka bo ke sini dogan thangmani lama dogan mane phalnok thangmani lama doganan phai bono tom khati hina ya si khati ta phai men darai kene batini ano khati charo tang jeni saimia noko tong mase phai di khati cha legen na tu halo ke tom charo male ya si se khok bazat charo kaisa paste ka belai kena hambai sindara no ketai paisar man bagai gobai rok norok bahayang jak baikha dara tini ketai sar mani ke norok jaja kai tongkha ka ba like khlai di comment khlai di tini ni video asa jara no mathagra sini